Hai lamsogo ani kwtal blogo jeng tini fulkumari oro 2 put thangmani dige banduar ITI college gana o kaisa udbodon wngmani jaga manjani thang tonglaio jengbo thang tonglai oro satung tongma jesa thailaini ha satung tongmani bini asike satung tongkha ba satung tongmani si twi rok manlaiya satung tongjagui bathang tongbai sati joto hongjak satung asukhe tongkha satung tongmani oro chong kwtwi rok bai chalai tongo kisa test khai narigeno bomo thok ongnaikha comment khai sabaile angkhe mo thokjago som pasi jana sot kaisa naha nogo tolangnai hi omo thokugo soro 20 taka amokhe soro 20 taka mangno tei porsa hinkhe yang kirim jaat bobo belai khe thogo watui rok hinkhe jekhebo swana rwngo jengkhe pai machaalai jala wngkha sana rwngjaiya tabukhe hor bisingo halai tonglaiyo chini tripurani doctor manik saha CM rok phai tongo oro joto naisinglaijak tei chini nograi rok kotor phai tongbaio tei satung potongma phano oro chong khalogui achukgui naising tonglaijago tei twibo oro manwnglaio tei chini nograi rok phai tongbailaiha tei oro joto jati tongo uansa chini borok riyang rokbo tongo joto jati milogjak aro phai manjak phaibaio chini CM no lamjak sogui aro naising tonglaio jotono tabukhe borok ni achukthai jagao thangnai tei achukthai thangui tei khum rok yaphallainai tei risa rok yaphalbainaiha naitongdi norok chayawui no ani blog no paiyasak jora ang je mansak phunuknai norokno ani blog no logeroi naitongbaijadi ang je chuksak tei je ang phan tongsak chagui phunuknai aro ang chongkhe hachal ma ba achukjak ba asuk ganda khe phunukgui manliya tei satungbo asukhe kotongma ni bangui aro tabuk bathaklai tonglaio tei tabukhe bes rok khum rok yaphallainaiha chini CM no yaphar tonglaio risa tei khum rok norokno je mansa phunuknai khum rok asuk naithok yaphallaio chini CM no yaphar tongo oro joto naitonglaijako porda o phunugui tongo tamani hinkhe hachal ma ba kaham khe nokhojak thaiya porda o se nugo seowo kisa tabukhe chini nograi sarampodo ba khum yapharjagui tongo teibo chini matarbari ni ama MLA yapharjakha teibo yang nograi tongkho borokno bo yaphar tongo tei yang bwrwi khoroksa tongjago chini mem silpi das nobo risa yapharjakha naitongdi norok paiyasak jora tei chini sir Pronod Sinha Rai kok narwgui tongo chayawui naitongbaide ani blog ang kok samani rok khe khwnarwui manliya copyright mannai haini bangui oro khe borok kwbangma ba kes wngtongo haini bagui off khai tini mogodang chalainai mogodang kwtal wngmani bumung khe mogodang chere himo omo khe kwtui khe thokmani norok khe chere hinkhe thokugo।
নরম খেয়ে আমাকে চাই পাইলে হ্যাঁ আমাকে চালাইনে আর 40 টাকানি বাইনাল হ্যাঁ রাवबो ঠকজাকবাই খেয়ে কমেন্ট খাইহবাই দি सोरबा सोरबा आंनि साबस्क्राइबार मगोदां ठगजाक नायदि मगोदां thangmani si हाखो दैखे thangmani सोरबा सोरबा ताकलायनि मगोदां जाबायखा बनंबो सैरहदि आंनि कमेन्ट सैखे आं खुसि नायदा निराव पायासा जरा लगे रयनाय दंबाय जदि आंनि ब्लग न आंखे मगोदां thangjakmani si नरम के थौजाक सब मगोदां न Tini के आपेल टों बाय दमानि आपेल टों आमारय जालासिनाय मासे याकदों लाले हासो लास्टरी बाजाराव बकला याकदों मा ब्लेंके बाय मा साला दिया Tini si मा साला सिगो मागथा केजी साइ सब Tini सारियो खेसं आपेल टों जालायनाय